Hoe vinden jullie dit? Ja, prachtig. Ja, leuk. En waarom is dit zo leuk? Leg eens uit. Nou, het is gewoon leuk om vrij te schaatsen en ja, het is gewoon heel leuk. Het kraakt wel heel erg. Vinden jullie het niet eng? Nee, want je kan hier overal staan, dus. Ja. En heb je al wel eens eerder op natuurijs geschaatst? Nee, alleen op ijzertjes vroeger nog. Wat is er gebeurd? Dat is net helemaal slagen. Nee, dan lijkt wat hem in. Hè? Dus ik ben er even terug om. Maar voor de rest is je net jip, hè? Dus er gebeurt net zoveel. Ja, dat hoort erbij. Dat hoort erbij, hè? Dat lukt hier altijd. Nou, dat wie even schrikken, denk ik. Ja, ik dacht, ik vernam het wel. Ik dacht, ik moet bij waarom. Maar toen hoorde het, hoe het dan niet meer. Hè? Nou, je bent wat te vier boeten nu. Ja, we zijn er is te vier. Hij is niet knap, hij rolt hem mooi. Nou, zo. De rol is mooi. Ik rol er mooi weer uit. Hè? Maar tegen dat zit ja, dat gebeurt net zoveel. Hè? Ah, je Maar kan, goed. je kan hem geniezen, shit wel. Zij dat, we gaan naar huis. Gauw voor de kachel. Zij dat. Oké. Hoi. Ja, dit jaar is de eerste keer. Ja. Want in het westen hebben we nog net geen ijs, nog te veel water. Maar morgen gaan we in het westen ook schaatsen. Want waar komt u vandaan? Uit Nieuwkoop, het mooiste schaatsgebied van heel de wereld. Desondanks komen we vandaag hier naartoe. Dat jullie net iets meer ijs hebben. Wordt het voor jou ook de eerste keer? Nee, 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 nee. Ik train al vanaf oktober op Thialf en ik ben al op een wijze Zeewest. Maar er gaat natuurlijk niks boven natuurijs, hè? Ah, maar hij jet de kraaien mooi een echte diehard. Nou, meestal zes ja. Ik heb er al een paar Elfstedentochten op zitten. Ja, En hoe noffelijk is dat je hier nou even dat naar de wiert op kennen? Ja, dat is verschrikkelijk mooi. Er is niks mooier dan natuurijs. Er kan niks zin op. Het klinkt ook lekker. Juist. Als het maar net terug is.